A algunas personas el sonido del teclado les resulta molesto o les distrae, sobre todo si están en un entorno silencioso. En estos casos, desactivar los sonidos del teclado puede ser una excelente solución para evitar molestar a los demás. Esto es lo que debes seguir para desactivar o activar los sonidos o vibraciones del teclado de tu iPhone. Abre la aplicación Ajustes de tu iPhone, desplázate hacia abajo, pulsa Sonidos y Taptics. Desplázate hacia abajo, toca Retroalimentación del teclado. Desactiva los sonidos o vibraciones del teclado. Apaga ambos interruptores desde aquí para encenderlo. Siempre